pere, druga je vazal, bolje ipak biti serator nego šrupak. Dvije različite vrste glazbe, tako da se ja tu ne mogu odlučiti. Možeš jedno podijeliti pola mene u jednu, pola u drugu. Pa mogao bi Paver paliti vatru. Najbolje je papriku staviti u saru. Vozim se Uberom stalno. Da, Uber mi je super. Pa ja da imam sad 20 godina, otišao mi ne bi se više nikad vratio. Karanje uvijek, a ljubav neprekidno. Meni je jedno i drugo dobro. Za meni to ne pali ni jedno ni drugo, pička mi je najdraža. Ja volim ove koji imaju dlake. Ovo to bez dlaka nije pička, to je prevara. Živimo u vremenu, nije pička više nije što je bilo. Znači žene s brkom. Pa to je prekrasno. Nema ljepše nego ljubice. Brko kad ljubi brkaj lice. To je savršena kombinacija. Sve bih ja.